Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, jemaah yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, hari ini insya-Allah kita akan sambung semula kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita telah pun selesai membahaskan Suratu Al-Adiyat. So pada hari ini insya-Allah kita akan sambung pula kepada surah yang seterusnya, iaitulah Suratu Al-Qari'ah, surah yang ke-101 dalam Al-Quranul Karim. Baik, sebelum kita membahaskan tafsiran ayat-ayat Allah Ta'ala ni, mari kita lihat sedikit muqaddimah kepada Suratu Al-Qari'ah ini. Yang pertama, daripada sisi nama, para ulama menyebutkan hanya satu nama saja, iaitulah Suratu Al-Qari'ah. Nama kepada Suratu Al-Qari'ah ini tentu diambil daripada ayat Allah Ta'ala yang terdapat dalam surah ini, yang mana dalam surah ini Allah Ta'ala mengulang perkataan Al-Qari'ah, ya. Allah Ta'ala mengulang perkataan Al-Qari'ah sekurang-kurangnya sebanyak 3 kali. Allah Ta'ala berfirman Al-Qari'ah pada ayat yang pertama, Mal-Qari'ah pada ayat yang kedua, wa ma adraka mal-Qari'ah pada ayat yang ketiga. Seoleh kerana itulah surah ini disebutlah nama dia sebagai Suratu Al-Qari'ah. Dan para ulama tidak ada menyebutkan nama selain Al-Qari'ah kepada surah ini. Kemudian surah ini berdasarkan kesepakatan ulama-ulama tafsir dan berdasarkan riwayat-riwayat yang ada, surah ini adalah surah Makkiyah. Artinya surah ini diturunkan kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam semasa baginda masih berada di kota Mekah. Dan ini bersesuaian dengan kandungan surah ini nanti apabila kita bahaskan, yang mana kandungan surah ini secara amnya boleh kita simpulkan adalah berbicara tentang hari kiamat. Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih berada di kota Mekah, 13 tahun pertama daripada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakwah Nabi banyak fokus tentang akidah. Yang mana antara fokus akidah itu ialah berbicara tentang hari kiamat, yang mana orang-orang kafir dahulu, orang-orang musyrik dahulu sentiasa mengingkari khabar-khabar hari kiamat yang disampaikan oleh Nabi kita alaihi salatu wassalam. Baik, kalau kita melihat dalam Al-Quranul Karim, Suratu Al-Qari'ah ini merupakan surah yang ke-101. Tetapi apabila kita melihat daripada tertibun nuzulnya, tertib penurunan surah ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka para ulama mengatakan ini adalah surah yang ke-30 diturunkan kepada Nabi. Surah yang ke-30. Ya, daripada 114 surah, ini adalah surah yang ke-30 diturunkan kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam. Ia turun selepas surah Quraisy, iaitulah surah Li'ilafi Quraisy, dan sebelum suratu Al-Qiyamah, iaitulah surah La Uqsimu Biyaumil Qiyamah. Ya. So artinya surah Quraisy adalah surah yang ke-29 diturunkan kepada Nabi. Suratu Al-Qari'ah ni adalah surah yang ke-30 diturunkan kepada Nabi, manakala surah Al-Qiyamah adalah surah yang ke-31 diturunkan kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam. Ya. Baik, jumlah ayat dia yang terdapat dalam suratu Al-Qari'ah ini menurut ulama-ulama daripada Madinah, ya, dan juga daripada Makkah, terutama pada zaman dahulu, mereka mengatakan jumlah ayatnya ada sebanyak 10. Ada lagi yang mengatakan 8, terutama ulama-ulama daripada Syam dan Basrah, ya, dan 11 menurut pendapat daripada ulama-ulama Kufah.
Kalau kita merujuk melihat dalam Al-Quran sendiri, dalam Mushaf Uthmani, maka kita menemui bahawa suratu Al-Qari'ah ini ia mempunyai sebanyak 11 ayat, ya. Baik. Daripada 11 ayat ini terdapat 36 kalimah. Jadi kalau kita hitung-hitung dia ada sebanyak 36 kalimah. Manakala huruf-huruf dia pula ada sebanyak 158 huruf, ya. 158 huruf. Kalau kita darabkan dengan 10 kali ganda, maka ganjaran orang-orang yang membaca surah Al-Qari'ah ini telah pun melebihi 1000 ganjaran daripada Allah, insya-Allah taala, ya. Baik, apa poin utama yang dibicarakan dalam surah Al-Qari'ah ini? Yang dibicarakan, poin utama yang dibicarakan dalam surah Al-Qari'ah ini adalah berkenaan tentang hari kiamat, yang sepatutnya manusia ini mentadabbur tentang perkara ini sehingga akan membuat mereka takut akan hari kiamat itu, ya. Membuat mereka, jiwa mereka takut akan hari kiamat itu, sehingga akan mereka membuatkan satu persiapan yang mantap untuk mereka nanti berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah taala sekalian, saya cuba bacakan dulu ayat Allah taala ni daripada ayat pertama sehinggalah ayat yang terakhir, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Sadaqallahul Azim, ya. Baik, pada ayat yang pertama Allah Ta'ala berfirman Al-Qari'ah, yang diartikan dengan hari yang menggemparkan, ya. Al-Qari'ah itu nama lain kepada hari kiamat, ya. Nama lain kepada hari kiamat. Sama halnya seperti Al-Haqqah misalnya, atau sama juga seperti misalnya Al-Ghashiyah. Itu adalah nama lain kepada hari kiamat, ya. Atau misalnya Al-Waqi'ah. Jadi sangat banyak nama hari kiamat itu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Mengapa begitu banyak nama-nama hari kiamat Allah Ta'ala sebut? Kerana hari kiamat itu adalah hari yang sangat agung, sehingga kan Allah mengatakan berita tentang hari kiamat itu pun sebagai An-Naba'ul Azim. Ia adalah satu berita yang sangat agung. Hari kiamat itu adalah hari yang paling dahsyat daripada semua hari-hari yang ada dalam masa, ya. Hari kiamat itu adalah hari yang paling menakutkan, paling menggentarkan, ya, paling menggerunkan dari semua hari-hari yang pernah ada. Oleh kerana itulah ia mempunyai banyak nama. Mengapa? Kerana begitu banyak sifat hari kiamat itu dan begitu dahsyat hari tersebut. Apabila ada seseorang yang agung, maka biasanya ia banyak mempunyai gelaran ataupun nama, ya. Begitu juga dengan hari kiamat. Kerana hari kiamat itu adalah hari yang paling agung, hari yang paling dahsyat, maka dia pun mempunyai banyak nama. Para ulama mengatakan Al-Qari'ah ini ismun fa'il min qara'a. Ia adalah isim fa'il daripada perkataan qara'a, ya. Mengapa disebut ia sebagai Al-Qari'ah, yang berasal daripada kata qara'a?
Kerana ya allati taqra'ul quluba wa tubzi'uha. Kerana hari kiamat itu adalah hari yang menggetarkan jiwa manusia, hari yang menggemparkan manusia, hari yang menggerunkan hati manusia. Itulah makna asal daripada Al-Qari'ah. Dalam Al-Quran surah An-Naml ayat 87 Allah Ta'ala berfirman, Yawma yunfakhu fis suri fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sya'allah. Pada hari ditiupkan sangkakala, fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi. Semua akan terkejut, ketakutan makhluk yang ada di langit dan di bumi. Illa man sya'allah, kecuali makhluk-makhluk yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka surah ini diawali Allah Taala dengan Al-Qari'ah, yang mana Al-Qari'ah ini merupakan nama lain kepada hari kiamat. Maka apa yang dibicarakan dalam surah ini daripada awal sehingga ke akhir ini berbicara tentang hari kiamat, ya. Sepatutnya kita yang membaca surah Al-Qari'ah ini, yang mentadabbur satu persatu ayat-ayat Allah yang terdapat surah Al-Qari'ah ni, kita mesti menghadirkan dahsyatnya hari kiamat itu dalam hati kita, sehingga akan itu membuat kita gentar, membuat kita takut, membuat kita lebih berhati-hati dalam hidup lagi, ya. Baik, pada ayat yang kedua Allah Ta'ala berfirman, Mal Qari'ah. Apa dia hari yang menggemparkan itu, ya. Ini sama bentuk dia seperti yang terdapat dalam surah Al-Haqqah, ya. Al-Haqqatu mal-Haqqah. Apa dia hari yang menggemparkan itu? Allah Ta'ala bertanya dekat sini bukanlah kerana Allah tidak tahu, atau bukan kerana Allah Ta'ala meminta supaya kita jawab, tidak. Para ulama mengatakan Allah Ta'ala datangkan Mal-Qari'ah, yang secara bahasa diartikan apa dia hari yang menggemparkan itu. Ini tujuannya li ta'zim, untuk mengagungkan, untuk membesarkan hari pembalasan itu. Sehingga kan ketika mana Allah Ta'ala hendak menyampaikan tentang hari pembalasan itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menarik perhatian orang dengan mengatakan Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Apa dia hari yang menggemparkan itu? Begitu juga ayat Allah Ta'ala pada ayat 3. Allah Ta'ala mengatakan, Wa ma adraka ma al-Qari'ah. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui kedahsyatan hari yang menggemparkan itu? Ayat 2 dan ayat 3 ini, secara zahirnya nampak Allah Ta'ala macam bertanya. Tetapi tujuannya adalah litafkhim, wat-ta'zim, wat-tahwil, wat-tahwil. Tujuannya ialah untuk membesarkan, untuk mengagungkan hari kiamat itu, pada masa yang sama untuk menggerunkan hati manusia yang mendengarkan tentang berita hari kiamat ini, ya. Baik. Kemudian Allah Ta'ala berfirman pada ayat yang keempat, Yawma yakunun nasu kal farashil mabthus. Hari itu ialah hari manusia menjadi seperti kelkatau yang terbang berkeliaran. Tadi Allah Ta'ala bertanya kan, Mal Qari'ah wa ma adraka ma al-Qari'ah. Kemudian pada ayat 4 Allah Ta'ala jawab sendiri, ya. Sebab itulah para ulama mengatakan bahawa Allah Ta'ala bertanya, Mal Qari'ah, apakah itu hari yang menggemparkan? Wa ma adraka mal Qari'ah, apakah pengetahuan kamu tentang hari yang menggemparkan itu, ya. Kemudian pada ayat 4 Allah Ta'ala jawab sendiri. Oleh kerana itulah para ulama mengatakan Allah Ta'ala datangkan soalan itu bukanlah kerana Allah Ta'ala mengharapkan jawapan daripada kita, tidak. Tetapi kerana Allah nak mengagungkan, nak menta'zimkan, nak menarik perhatian orang, supaya orang takut tentang hari kiamat yang hendak Allah Ta'ala sampaikan itu, ya. Baik, Allah Ta'ala mengatakan, Yawma yakunun nasu kal farashi al-mabthus. Yawma yakunun nasu kal farashi al-mabthus, ya.
Hari itu ialah, maksudnya hari kiamat, hari manusia seperti kelkatau yang terbang berkeliaran. Ya. Ini gambaran, salah satu gambaran yang menggerunkan pada hari kiamat itu. Ya. Innaha takunu fi dhalikal waqt yauma yakunu nas kal farashi al mabsus hina yakhrujuna min quburihim. Jadi manusia itu pada hari kiamat seperti kelkatau yang berkeliaran, ya, seperti kelkatau yang berkeliaran. Begitulah gambaran manusia ketika mana mereka keluar daripada kubur mereka pada hari kiamat. Ya, sebab Allah Ta'ala mengatakan di dalam Al-Quranul Karim, ya, bahawa pada hari kiamat semua manusia yang telah mati, mulai daripada zaman dahulu sehinggalah nanti akhir zaman, semua akan dibangkitkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Qala al-ulama, berkata para ulama kita daripada kalangan ulama tafsir, ya. Yakunul kal farashi al-mabsus. Ya. Manusia pada hari kiamat itu Allah Ta'ala kata seperti kelkatau yang berkeliaran. Apa dia kelkatau ni? Kelkatau ni, ini yang biasa keluar pada waktu malam. Ya. Dia punya sayap tu. Ya. Dia punya sayap, dia boleh terbang. Biasanya kalau kita nyalakan api pada waktu malam, dia akan datang. Ya, terutama kalau kita nyalakan api dekat hutan. Kita pun kadang-kadang kalau tengah musim hujan, mereka akan cari yang terang. Ya, lampu elektrik kita sekarang, mereka akan kejar, berkerumun dekat situ. Mereka datang daripada mana-mana, berkerumun dekat situ. Ya. Wahya dha'ifah, itu haiwan yang, makhluk yang lemah. Sehingga kan kalau kita tengok, kalau mereka malam datang situ, ya, sayap dia akan tinggal dekat situ, dia akan balik. Ya. Takadu tamshi biduni hudan wa tatarakum. Ya. Mereka itu berjalan hampir tanpa petunjuk. Ya, berjalan hampir tanpa petunjuk, dan mereka suka berhimpun. Dia bukan seorang-seorang, bukan satu-satu, tetapi dia berhimpun. Malah kadang-kadang oleh kerana dia sibuk mengejar api tu, mengejar yang terang tu, sampai dia terbakar dekat situ. So, apa wajahus syabah dia? Apa sisi persamaan dia dengan manusia? Allah Ta'ala mengatakan kal farashil mabsus. Manusia pada hari kiamat itu seperti kelkatau yang berkeliaran. Apa sisi persamaannya? Kelkatau dia keluar dalam keadaan lemah. Dia lemah. Manusia pada hari kiamat juga begitu, dalam keadaan lemah. Tak ada kuasa apa-apa. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Orang yang dahulu semasa hidup dekat dunia, ia berharta, ia punya kuasa, ia akan berkata, ma aghna anni maliya. Ia tak ada lagi kuasa hartaku itu. Halaka anni sultaniya. Kekuasaanku juga telah pun binasa, dah tak ada. Kita semua keluar lemah, seperti mana saat kita keluar kali pertama daripada perut ibu kita. Kita lemah. Ya. Kemudian pada ketika itu kita akan berada berhimpun. Kelkatau ni tadi dia suka berhimpun. Begitu juga manusia pada hari kiamat, mereka akan berhimpun. Mereka akan berhimpun. Kelkatau ni dia berjalan hampir tanpa ada petunjuk apa-apa. Begitu juga keadaan manusia selepas dibangkitkan. Berkeliaran, bertebaran di padang mahsyar itu. Begitulah gambaran kita nanti pada hari kiamat, ya. Allah Ta'ala mengatakan di dalam Al-Quran surah Al-Qamar ayat 7, ini ayat yang hampir sama. Yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Ya. Mereka keluar daripada kubur-kubur mereka, kata Allah, seolah-olah mereka, ka'annahum, seolah-olah mereka jaradun muntashir, seperti belalang yang bertebaran, yang berkeliaran. Ya. Begitulah
keadaan manusia, ya. Sehingga kan apabila kita membayangkan keadaan ini, ketika mana nanti kita manusia semua keluar daripada kubur, tentulah kita membayangkan bahawa hari kiamat itu adalah amran aziman la nadhira lahu. Ia adalah satu perkara yang sangat dahsyat yang tiada apa-apa bandingan daripada kehidupan dunia. Tak ada bandingan sama sekali tentang kehidupan dunia. Maka pada hari kiamat itu nanti semua manusia akan dibangkitkan, mulai daripada Nabi Adam sampai manusia terakhir yang dikubur di seluruh ceruk rantau bumi ini. Bahkan mereka yang tak dikubur pun, misalnya yang dimakan oleh haiwan buas, ataupun misalnya yang dibuang ke lautan, semua mereka juga akan dibangkitkan Allah Ta'ala. Kulluhum sayakhrujuna marratan wahidatan. Semuanya nanti akan keluar seolah-olah keluar hanya sekaligus dalam satu kali sahaja. Begitulah dahsyatnya gambaran hari kiamat itu Allah Ta'ala sebut, ya. Baik, seterusnya Allah Ta'ala berfirman pada ayat yang kelima, وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ, dan gunung gandang menjadi seperti bulu yang dibusar terbangkan. Kita tahu gunung gandang itu ia adalah benda yang sangat keras, kukuh, sehingga kan fungsi dia Allah Ta'ala kata ia sebagai pasak kepada bumi, kuat, kukuh. Tetapi oleh kerana dahsyatnya hari kiamat itu, pada hari kiamat nanti gunung gandang itu akan diterbangkan Allah Ta'ala seperti bulu haiwan, bulu kambing ataupun bulu keldai yang diletak dekat tangan kita, kemudian ditiup terbang semua. Begitulah gambaran dahsyatnya hari kiamat. Cuba kita bayangkan, kalau gunung gandang yang begitu keras, begitu besar, begitu kukuh sahaja, begitu diterbangkan pada hari kiamat, lalu bagaimana agaknya dengan kita manusia ni? Sekarang ni saya ingat kita sepakat bahawa gunung itu lebih besar daripada kita. Gunung gandang itu lebih keras daripada kita, kan? Lebih berat daripada kita. So kalau gunung gandang saja diterbangkan Allah Ta'ala seperti meniup bulu yang ada di tangan kita, lalu bagaimana agaknya keadaan kita manusia pada ketika itu? So ini adalah hari yang sangat dahsyat, hari yang sangat-sangat menakutkan, hari berlakunya malapetaka yang paling besar yang tiada bandingan apa-apa, ya. Allahu Akbar. Oleh kerana itulah apabila kita belajar surah Al-Qari'ah ini, kita bukan sekadar tahu makna-makna ayat ini, tapi cuba bayangkan kita hadir pada hari itu. Cuba bayangkan kita sudah berada di padang mahsyar, sudah berada pada hari kiamat. Cuba kita bayangkan, sehingga kan apabila terbayang bagi kita, diharapkan kita dapat memperbaiki amal-amal ibadat kita lagi untuk menjadi bekalan kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. So bagaimana gunung gandang ini diterbangkan Allah Ta'ala? Apakah ia tercabut tiba-tiba terbang satu gunung? Tak. Proses dia ada. Allah Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, ya, asalnya akan berlaku gempa bumi yang sangat-sangat dahsyat. Kemudian wabussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbatha, kata Allah dalam surah Al-Waqi'ah, ya. Berlaku goncangan dahsyat dulu, ya. Kemudian hancurlah gunung gandang itu. Maka pada ketika itu datanglah angin bertiup, maka ia pun menjadi seperti debu yang berterbangan yang ditiup, ataupun tadi Allah umpamakan seperti bulu yang ditiup, terbang, dia pergi menghilang. Begitulah gambaran dahsyatnya pada hari kiamat itu, ya. Baik, kita teruskan ayat seterusnya, ayat 6 sampailah ayat 11, ya. Allah Ta'ala berfirman, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, ya. Setelah berlalu demikian, maka manusia akan diberikan tempatnya menurut amal masing-masing, ya. Adapun orang-orang yang berat timbangan amal kebaikannya. Jadi pada hari kiamat nanti, manusia ni hanya terbahagi kepada dua. Imma minas su'ada wa imma minal ashqiya. Ada daripada kalangan orang-orang yang berbahagia dan ada kalangan orang-orang yang celaka nanti pada hari kiamat. So dekat sini Allah mengatakan fa amma man thaqulat mawazinu. Adapun orang-orang yang
berat timbangan kebaikan dia. Ya, berat timbangan kebaikan dia. So artinya ketika mana ditimbang catatan amal perbuatan dia nanti di hadapan Allah, lebih berat kebaikan daripada keburukannya. Apa yang berlaku? Fahuwa fi 'ishatir radiyah, maka dia nanti di sana akan hidup, ya, berada dalam kehidupan yang senang, ya, berada dalam kehidupan yang ia ridai, berada dalam kehidupan yang sangat puas. Mengapa? Kerana ia mendapatkan ganjaran nikmat yang luar biasa daripada Allah Ta'ala sampailah ia dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi syarat dia mesti amalan kebaikan dia lebih berat daripada keburukan. So kita perlu merenung daripada ayat Allah Ta'ala ni, apakah kebaikan kita sudah lebih banyak daripada keburukan kita? Ya, kita perlu tanya diri kita, adakah kita dah termasuk dalam golongan ayat yang disebutkan Allah Ta'ala ni ataupun tidak? So oleh kerana itu, ya, apabila Allah menyebut dekat sini, Pak, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah, sepatutnya yang menjadi tujuan hidup kita adalah bagaimana kita memberatkan catatan amal kebaikan kita. Bagaimana kita dapat memberatkan timbangan amal-amal kebaikan kita nanti saat kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. So oleh kerana itulah, kalau kita nak berat catatan amal perbuatan kita, timbangan kita di hadapan Allah Ta'ala, kita kena sentiasa melakukan amal-amal kebaikan, hatta kebaikan yang kecil. Maka Nabi kita alaihi salatu wassalam mengingatkan, la tahtaqiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan kamu pernah pandang remeh, pandang rendah kepada kebaikan walaupun ia nampak kecil. Jangan. Mengapa? Kerana kebaikan yang kecil itu ia dapat memberatkan catatan amal perbuatan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manalah kita tahu, boleh jadi itu yang akan menolong kita, boleh jadi itu yang menjadi asbab kita disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang-orang yang catatan amal perbuatan dia, catatan amal perbuatan kebaikan dia lebih berat berbanding keburukan dia, fahuwa fi 'ishatir radiyah, maka ia akan berada dalam kehidupan yang ia sukai, yang ia ridai, ya, dan Allah Ta'ala redha kepadanya. Mengapa? Kerana ia telah mendapatkan segala janji-janji kebaikan, nikmat yang Allah Ta'ala janjikan kepadanya, ya. Baik, seterusnya ayat 8, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Allah Ta'ala mengatakan sebaliknya orang yang ringan catatan amal kebaikannya, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya ialah neraka hawiyah. Jadi kalau ada nanti orang ditimbang catatan amal perbuatan dia di akhirat, ya, kemudiannya ditemui bahawa dosa dia lebih berat daripada kebaikan dia, maka Allah mengatakan fa ummuhu hawiyah, maka tempat tinggal dia adalah neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Tempat tinggal dia adalah neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maksud al-hawiyah dekat sini? Ada ulama mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan al-hawiyah adalah al-hawiyah lah yang akan menjadi tujuan dia. Tetapi ada yang memaknai al-hawiyah dekat sini itu maksudnya adalah neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berada dalam api neraka Jahannam, ya. Jadi Allah Ta'ala sebelum ini mengatakan bahawa pada ayat 6 dan 7 tadi, Allah Ta'ala mengatakan orang yang catatan amal perbuatan dia itu lebih berat berbanding keburukan dia, maka ia akan berada dalam kehidupan yang diridhai oleh Allah Ta'ala nanti, dan ia juga redha dengan apa yang Allah Ta'ala beri kepadanya. Sebaliknya orang-orang yang lebih ringan catatan amal perbuatan dia, ya, catatan amal perbuatan kebaikan dia, dan lebih besar dan lebih berat dosa-dosa yang pernah ia lakukan, fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembali dia adalah neraka hawiyah. Itulah yang akan menjadi tempat dia. Jadi artinya orang-orang yang lebih berat catatan amal kebaikan dia akan masuk ke dalam syurga, orang-orang yang lebih berat catatan dosa dia akan masuk ke dalam neraka Allah. So mungkin kita muncul soalan dalam hati kita, macam mana dengan orang yang 50-50? Kan? Misalkanlah saat ditimbang di hadapan Allah Ta'ala 50 kebaikan, 50 dosa. So macam mana kalau begini?
Maka Allah Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, dalam surat Al-A'raf, ada yang disebut dengan Ashabul A'raf. Ashabul A'raf, seperti mana dikatakan para ulama, mereka itu orang-orang yang catatan amal perbuatan dia, kebaikan dan keburukan dia sama rata, sehingga kan mereka berada di antara syurga dan neraka, sehingga kan ada keputusan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Fa ummuhu hawiyah, maka tempat kembalinya orang-orang yang lebih berat catatan dosa dia daripada kebaikannya, tempat kembali dia adalah neraka hawiyah, ya. Kata dekat sini, ada ulama memaknainya sebagai tadi maksud utama, dan ada yang memaknai dekat sini itu bermakna ad-dimag. Ad-dimag itu artinya adalah otak, ya. Maka maksudnya kata para ulama, annahu yulqa fin nari ala ummi ra'sih. Orang yang lebih berat catatan dosa dia daripada kebaikan dia akan dicampakkan ke dalam api neraka dengan mendahulukan bahagian daripada kepala dia ni. Wal'iyadzubillah. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah Ta'ala selamatkan kita daripada azab api neraka yang kita tidak akan pernah mampu untuk merasakannya, ya. Baik, seterusnya Allah mengatakan wa ma adraka ma hiya, dan apa jalannya engkau dapat mengetahui apa dia hawiyah itu, ya. Ini sama seperti halnya ayat sebelumnya. Allah Ta'ala datangkan soalan ini dekat sini, ini untuk menta'zimkan, untuk mengagungkan, membesarkan neraka Allah Ta'ala itu. Maka pada ayat 11 Allah Ta'ala jawab, hawiyah itu ialah narun hamiyah, ia adalah api yang membakar, ya. Api neraka itu adalah api yang membakar dan tidak akan pernah berhenti membakar. Malah panas api neraka itu seperti mana disebut dalam hadis Nabi SAW, innaha fuddilat ala nari dunya bi 69 juz'an, ya. Panasnya api neraka itu sebanyak 69 kali ganda daripada api yang ada dekat dunia. Carilah api yang paling panas dekat dunia ni, sebab api ni pun tak sama panasnya. Carilah api yang paling panas dekat dunia ni, api neraka itu 60 kali ganda daripada itu lagi. Allahu Akbar. Api dengan panas tertentu saja boleh mencairkan besi. Cuba kita bayangkan, api neraka itu 69 kali ganda lagi daripada api yang paling panas dekat dunia. Agaknya jadi apa kita kalau dia bakar? Ya, api dunia saja yang panas tu, dia boleh mencairkan besi, boleh mencairkan benda-benda yang kita lihat asalnya adalah macam benda mati. Boleh dia cairkan. Lalu bagaimana dengan kita manusia? Allahu Akbar. Kita tak boleh bayangkan. Ya, itulah dia dahsyatnya hari kiamat itu. Jadi surah Al-Qari'ah ni adalah surah yang berbicara tentang hari kiamat, ya. Allah menggambarkan tentang hari kiamat dengan tujuan supaya pertama supaya kita beriman tentang hari kiamat itu. Yang kedua supaya hati kita takut tentangnya. Yang ketiga supaya kita membuat persiapan yang mantap. Tidak ada gunanya kita membicarakan ayat-ayat yang berbicara tentang hari kiamat kalau kita tidak membuat persiapan kita menuju ke sana. Jadi sentiasa hadirkan dalam hati kita tentang gambaran hari kiamat itu supaya kita lebih khusyuk beribadat, supaya kita lebih bersungguh-sungguh mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan supaya kita betul-betul berusaha untuk meninggalkan segala dosa dan maksiat. Kemudian dekat akhirat nanti, apabila kita semua telah dibangkitkan menghadap Allah Ta'ala, maka ketika mana ditimbang semua catatan amal perbuatan kita, ada manusia yang akan mendapat ganjaran terbaik daripada Allah. Sebaliknya ramai juga manusia yang akan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah Ta'ala jadikan kita sebagai orang-orang yang sentiasa taat tunduk kepada Allah Ta'ala, sehingga kan apabila sampai masanya kita kembali kepada Allah, kita kembali dalam keadaan yang baik, dalam keadaan Allah Ta'ala redha kepada kita dan juga kita redha kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, saya ingat setakat ini sahaja kuliah kita pada hari ini. Moga-moga bermanfaat untuk kita semua. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.